Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. Aikoina mujahada gi matang da khanna duna lakli. Mujahada gi arkan mari gi manung da hum thamja khare. Mari suba arkan tin da ba habi mi tin da gi matang da thamja tringe da amu hana mujahada gi matang da hum amari dan thamja hoge. Mi oi gi mafum da kana aguma sing na fatawi mai kai da lei. Da mi khuding mak ta fataba hai basi chin chin na duna lei bani masibu nafsa mara hainari amaso akhlaq tana akhlaqi razilla hainari. Hairiba nafsa amara sina afuba nafsa ibda awang batha nafsa mutmain da lak nabagi damakta amasung akhlaq irajila fatabagi akhlaq sana akhlaqi hasna amasung akhlaqi hamida da lak nabagi damakta miyobagi manung da lal nama chathari hariba lal si kanagumagi mafam dana kanna chathai kanagumi mafam da yam hanthana chathai do kanna chathaba sing asidi Allah gi haiba innaba hotnariba sing aduni Allah gi haiba innaba hotnariba sing adubu Mujahid ni mujahid kawi haina khangnari bani aduna mujahada gi ahum suba haibidi mari suba arkan asi tinnaba ki thag asi haibidi makhal asi ahum thongnai khoina khaidok yai amana thaganingai oiba tinnabani ani subana thaganingai oidaba natraga tukacchaningai oiba tinnabani ahum subana ayaba piba tagumsung thaganingai oidaba makhan ge tinnabani ahan bagi thaganingai oiba tinnaba si karino murid shalik natraga afaba mioi foxingna Allah taala ga tinnaba ngamnaba honnariba ado afaba makhal gi tinnaba matinani Allah taala ga tinnaba se hek mafangde kaigino hebako mamuli muslim achamba muslim amana dunia hida luktana lai to mahak kan no hona zabadagi mahaki imana si pukta oire kodagi mahak mukmin gi thakta kakal amasuk madudagi amuk hena lagi nakna bo phangna bagi me hona badagi mahagna mohsin gi thakti yokhat pangami mohsin gi thakti yokhat kherba sing asiboni sifati ihsan gi thak yokhraba sifati ihsan masada lakhraba ihsan gi thak yokhraba hainari bas to sifat ihsan gi thak yokhraba sing ase Allah ga tinnaba phangkhraba sing hairiba Allah ga tinnaba phangkhraba sing asigi mahausa yenglaga su ikoina ahan ba tinnaba gi khwaitiga thoiba tinnaba ase para amatamba phangani agatinaba athoi betinaba si phangnabu gi tamakta khwaidi phaba pambai amati aikhoi gi miyobagi ason ba sida Allah gi haibati Allah bu tengbang ba wakil sembani Allah bu wakil semba tengbang ba semba asibu tawakkul ila Allah ya su khangnari tawakkul ila Allah lairaba singa matam punamakta Allah gi zikar da pun sileli amso Allah gi ingit ta pun si gi khong ase thang Allah Taala gi nungsiba thamoida lakharba singna makhoi gi thamoida talaf haibadi khaulang ba se asina maram oiraga Allah Taala gi makai gi yang changsil halli masina Allah gi kurba ilahi fangnena bagi maram amo hi makhoi gi mafam de jikurula thamba masung Allah gi ingit ta punsi len ba se araiba amo oirei ningai oiba tinnaba natraga ayaba pida wa shari'na thingba piba tinnaba दुनिया ही सिंग मतम लेन बगी अमदी दुनिया के अपेन बता नबगी लमदा तिन्नबा मखल की मी तिन्नबा से शरीय नाकन मन थिकी मसी थदर पन नत्रगा तोक पा वाजिब में ताकपीरी आलिम सिंगना मखल असिगी मी तिन्नबगी मौंग सिदा मतम असिगी लेसाबी पाखंग नत्रगा लौना लैनबा याबा सिंग मरकता नुसी नुंगोन की मतिन्न सु चल्ले नेसा के अमदी मकरू ओइबा खैनी तंबाकू चुरु बेरी के सिंजाक तिन्नबा सिंगनसु मतिन्न असिगी मौंग असिदा मी तिन्नई हाइरिबा सिंग से मियोबगी ख्वाइदिगी हंथबा महौसा नफ्सा अमारा अमसुं ख्वाइदिगी फतबा लमसा नफ्सा मुत ngapigani akhlaq e razilagi akhlaq ki thak aduta leiba makhani mi singni hairiba mi tinnabagi mawong ase mahausana fataba lamsa sajana yomdana lei makhoidagi akhoni hingnaba hotnagadabani amasung makhoi bo dawat tawraga dawat ki maidanda din ki maidanda pujalakna bo hotnagadabani